Tuni lungngai dingin a Matthai lian 13 a neu 24 pan 46 kikal sung ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in a gentehna nam nih gen leuleu hi. Bang tawh kisai gentehna hiam cih leh vantung gam tawh kisai gentehna ahi hi. Vantung gam pen lei zang lo a a kiphum van manpha kham tawh kibang hi. Tua kham a muh khat pen a muh ciangin nuamtakin a inn ciah kikin a neih khempeuh zuakin tua a muhna leitang zang lo lei dingin a kithawi hi cih thu a masa in a i mu thei hi. A nihna ah vantung gam pen sumzong paizong mi khat in a van manpha mu in tua van manpha deih lua ahih manin a neihsa a lamsa khempeuh zuakkhia in tua van manpha lei ding hi cih thu ahi hi. Hih gentehna nam nihte i et ciangin bang ngaihsun thei hi hiam cih leh Topa Jesu in na khat peuhpeuh a gen ciang gentehna tawh gen hi i cih den mah bangin tuni-in vantung gam thu hih bangin a hong gen ciangin a tel lo tampi tak om hi. A diakin hih Herod te, Pontius Pilat te ahi zongin a nungzuite mahmah in zong tel lo mawk hi. Topa Jesu i vantung gam tawh kisai a genna a bulpi, a khiatna, a deihna bulpi in a amah i lungdamna thu tangkonate ahi zongin nisim in a ama septe in a vantung gam thu, lungdamna thu ahi. Tua pen a tel lo tampi tak om hi. A nungzuipite mahmah in a tel lo hi. Koi takah Topa Jesu i gen vantung gam hong kitel hiam cih leh singlamteh tungah hong kikhai ciangin a kimah gamtat hoih lohna tawh gentheh thuak singlamteh tungah kikhai te lakah khat in a Topa Jesu tungah hong pulakna panin a i mu thei hi. Tua good thief a kici, guta ahih hangin, lata ahih hangin a mawhna kithei in kisikin Topa Jesu tungah, Topa aw, na gam na tun ciangin hong phawk in ci hi. Hih munah na gam a cihna in a Topa Jesu zong pen sihsiat a si ding, singlamteh tungah kikhai lum ding. Ahi zongin a hih guta tapa in a Topa Jesu kiangah hih bangin bang ci hiam? A hang a kithei lo khat in a hih bangin Topa Jesu pen gam khat i kumpi in a a ciapteh man ahi hi. A kingdom, a king of a kingdom ci. Tua ahih manin a hih gam khat i kumpi in a ciamteh ci, leitung gam hi thei lo hi. Vantung gam, spiritual kingdom bek hi thei. Tua in a bang lak hiam cih leh eite i tel dingin Topa Jesu gengen vantung gam, the kingdom of God in a hih leitung hi lian lo hi cih pen i thei ding hi. Ahi zongin tuni in a hih Lai Siangtho tawh kisai lungngaihnate i et ciangin tuni Saint Irenaeus of Lyon a kici AD 130 pan a AD 208 ciang a nungta bishop lai hi, theologian lai hi in a bang ci hiam leh a kisel lei a zang lo a a kisel man, suang manpha, sum manpha in a Topa Jesu ahi hi ci hi. Topa Jesu pen a kisel in a Lai Siangtho limtakin sim lehang Lai Siangtho lui ah i mukhol thei ding hi ci in a pulak hi. Tua ahih manin a Topa Jesu pen Lai Siangtho lui pek a kei pen a kisel a manpha, suang manpha bangin a hong genteh hi. Bek tham loin tuni in a hih khualzin mi khat tawh kisai gen lehang, ni khat lai in a khualzin mi khat, sumbawl khualzin mi khat in a a vante zi sungah hong zuakin lungkim takin a a omna inn zuan dingin hong ciah hi. khua khat pan khua khat ahih manin ah lamkal ah singkung gamlak a phatna khat ah hong pai ciangin pumawh lopi lamet lopi in guah hong zu suk hi. Tua guah zukna hangin ah a khualzinna, a inn ciahna nawngkaisak ahih manin ah singnuai khat ah hong bup phot hi. Inn ah nuamtakin a ciah thei lo ahih manin guah zukna tungah mawhsak hi. Bang hangin ah hun lo pha lo guah zu hiam ci-in ah tua guah zukna mawhna puak hi. Guah deng theu ciangin ni teng sa-in khua hun hoih ciangin a khua ciah dingin ah hong pai thei leuleu. Mun khempeuh kawt in, mun khempeuh nal hi. Lampi ah gutate in, damiah buluhte in ah hih pa pang uh in, a van zuakte panin ah a ngah sumte paite ngen uh hi. Hih pa in ah amah ii khut tawh khol sisan luangin gimtakin a thalawhsa hih sumte mawk piak nuam lo ahih manin piak ding nial hi. Tua panin ah huate in ah nong piak kei leng kaplum ding hi. Sih ding thei. Ahi zongin ah hih pa in ah sih le sih, hin le hing ci-in ah a sakol tawh deihtakin ah hong tai ciangin huate in kap in ah a thau kuang lo hi. Bang hang hiam cih leh guah in ah thauvuite kawtsak ahih manin ah bangmah ci lo hi. In ah lauhuaina kawmkal panin ah liamna bangna om het loin hong tun ciangin ama mawhsak hih guahzukna tungah hong lungdam hi. Pasian tung lungdam ko hi. Tua a mawhsakna hangin a kisik hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin na khat peuhpeuh i tuah ciangin a kisel thupha om hi cih pen kawk hi. Thupha cih pen a kisel ahi hi. Blessing is disguised ci. A kisel ahi hi. I muh pak loh hangin ah ei nuntakna hong dal ding, i sum i paite, i thalawhte hong kisut theih loh nadingin ah a kisel ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih vantung gam gentehnate i lungngaih ciangin khat veivei ciangin ah telhak mah hi. Vantung gam pen a tuamtuam kigenteh. Zing ciang thai ciangah i zak dingte zong tua dan mah in ah vantung gam tawh kisai gentehna tuam khat tawh Topa Jesu in gen leuleu. Tuni-a i zak gentehna a bulpi in ah bang hiam? Topa Jesu gam i ngah leh Topa Jesu i muh ding tua hong lak hi. Cinopna hih gam adingin ah eite in ah i neih khempeuh i piak ngam zah dongin, i hihna khempeuh i piak ngam zah dongin Topa Jesu i muh ding pen a kisam ahi hi. Mi siangthote lak en leng gentehna mi siangtho Francis te khawng bang hih Topa Jesu tawh a kimuh ciangin na khempeuh a neih a lam khempeuh nusia in Topa Jesu nungzui hi. Pasian gam adingin a nungta uh hi. Topa Jesu ama adingin ah a manpha pen ngun le kham sangin a manpha zaw ci-in ah ngaihsun ahih manin ngun le khamte iplah nawn loin Topa Jesu hong pom hi. Ei Khristiante adingin ah i neih lian pen ahi ding, a manpha pen ahi dingin ah Topa Jesu ahi hi. Topa Jesu in ah na dang tuamtuamte tawh a kigeh thei lo a man nei ahi hi. Khatvei ciangin ah a kiteh thei lo nate lakah, Topa Jesu tawh a kiteh thei lo nate lakah a manpha, i lawm le gualte zong manpha mah, i nasep zong manpha mah, i nu i pate zong manpha mah, i neihsa i lamsa tuamtuam i zonsate zong manpha mah. Tuate tawh a kitheh thei lo in ah Topa Jesu ahi hi. Tua Topa Jesu pen i muh khit ciangin i neihsa i lamsa nangawn i sik loin nuntakna ama ding sih ngam zah dongin ah piakkhiatna in ah Topa Jesu a manpha pen i nuntakna muhna ahi hi. Pasian gam in ah bang dan hiam cih leh itna, kilemna, kithutuahna, thumaannate Pasian gam ahi hi. Job a lian 22 a neu 22 le 23na i et ciangin bang mu hiam cih leh, a sang penpa, a lian penpa pen ngun le kham suaite sangin ah manpha zaw in na ngaihsut leh amah muh dingin ah hanciam in. Amah in ah ngun le khamte sangin manpha zaw hi, ci-in ah i mu thei hi. Tua ahih manin ah leitunga a hoihna khempeuh, a manphana khempeuhte sangin a manpha zaw, nuntakna hong pia, dikna, hoihna, nisim naisim in ah hong pia den i Topa Jesu i muh ding, tua in ah nakpi takin ah thupi hi. I muh nadingin ah hanciamna, lungduaina, cihtakna kisam hi. Ama thu le late i lungngaih ding kisam hi. I lungngaih lo in ah Topa Jesu i gen, ama i vantung gam, amah mah i muh ding pen haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a mu zo, Topa Jesu tawh a kipom zo, Topa Jesu tawh a nungta zote i hih dingin ah Topa kiangah ki-ap in thu ngen in ah ngai lo ni.